Dar. Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah bagi semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lalau marsaur hita tua dopani di bata, tapuji matuhata marhite bukwede 565 ayat sada sahat rodi ayat 3. Rohaku lama muji debata parholongi songon bunga nama erbang dila besar ari arsa dosa hapur suhon magodiban asimi lasni rohana manotong lehon dia tuhaki sudah jadianmu lautan
solas rohaku, kau memuji asimi. Saya jari sudehami mangulahon holongi. Asa golas rohanami ibagasan Tuhani. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Go asini rohani Jehovah do tanoon, mar hite-hite hata ni Jehovah do majadi akka langit, marulupulok mahamu ale akka partigor, mangasahod Jehovah, talup do maredde akka na ujur marroha. Haleluya. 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 Martangyang mahita, ale Tuhan debata para sirohan na sumurung, didok hatamdo, ikumanaw kami jalama terap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tu hasangapon, say parohay mahami, asaw duk kami tuloman ni roham, jalahot hami di haporsyaon na ture, asa totong makirim di haheheon, dohot di hasangapon sugot silehonomu tuaka na porsea diho. Amen. Udulma. Tauduti mamuji Tuhata marsite bukede ayat 25 ayat 1 dohot 2. Bagi hamu mapati ni debata nanienet sian Jakobus sada ayat 22. Alai gabe siuluhon hata ni hatai mahamu unak kolan pananginangi akan apa totohod dirina ido sahana atong rap mengidogo gomaita mangulahon daw barto pati nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tupati ni. Amin. Tapuji Tuhata marite bukede 174 ayat 32 ayat 4.
Tuhan Yesus udah naik maut. Ailang dosa rohami malu aho baenoni tutu malu abaenoni. Tatopoti madosata nagodang itu adopan ni debata tapau dube marohata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami dan iban wagijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami hala na dangolon marhite-hite anak hakolongan ni roham. Saya si maroham di hami. Akka na marngarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alay asa hot rohanami marhaporsyaon, laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami toho, gabi pelean na mangulu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Ala ni pangalosyota do ubay na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata. Jala dibahin ni bugang na mamalum tahilala. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tapuji Tuhata maritekor punguan paropuan gabungan.
Dehita sia buku de 425 ayat sada. Sondangi rohaki, pangiring di mata, atongon lakaki, sado sude gogoku, padohot pikiranku, uhoan eleoku, maula-ulaomu, ahinai haolowangi puruki rohani. Epistel di Parmenggota di Bagasa Sadarion, imanan yenet sian pasalmen 110 mamukka sian ayat 12 sahat rodi ayat 10 sia marsikap soring mahita majaha. Songonoma hatani tuhata. Roha hamuliateon. Tungbehama pamalussu tu Jahoba ala saluhut dengan ni uhumnai tuau. Guarakuma akka bagabagakku tu Jahoba, apala dia dopan ni sadok bangsona. Atong ale Jahoba, nungatung naposomau, naposom doau, anak ni hatobamu nunga di har-hariho akka ratte sian au. Sai gararokuma akka bagabagakku tu Jahoba, apala diadopan ni sadok bangsona. Ido sohatna, martua dona tumangion hata ni debata jalan opeopsa. Amin. Tapuji tu hata maritekor punguan ama HKBP Palu.
Tauduti memuji Tuhata siap buku ede nomor 120 alu ayat 2 dohot ayat 5. Itanda donasida liban porseado nasida di hatana nang tunasidaro ido hangoluana ido Tahatidak ko mahaporsiaw tay songon na hatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadop pertibion rap mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo naso hatudosan na tumo palangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai iman na nitubuhon ni si Maria na gabi-gabi siya tod di porbadia at dorang sohawubuhan. Ido Tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hao na pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mula mangulo di yari patuluhon na manay tu surgo lau hudul tu siyamun di debata Jehovah amanay pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamula sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasasani dosa dohot di hatai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak mate dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tapuji Tuhata marite korpungan ama Ebenezer Makassar.
tabege matiting namasa di huriata. Shalom. Hurian itu hata na hina holongan di baka satuata Yesus Kristus. Songonoma titing namasa di huriata ta pahut-hut ma di bagasan rohata be. Warta jemaat. Topik mengulahi tubuh di bagasan hatani di bata manang dilahirkan kembali oleh firman Allah. Nama minggu kita hari ini, Minggu Misericordias Domini, bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Yang pertama, kedua statistik. A. Jemaat baru. Pada hari ini Minggu tanggal 23 April tahun 2023, Gereja HKBP Makassar telah menerima jemaat baru, yaitu keluarga Bapak Hisardo Bona Putra Simarmata, Inang Sri Yenti Boru Naibaho, yang datang dari Gereja GKPI Simanindo Resort Buhit Wilayah 7, Humbang Samosir Tobasa, sekarang bertempat tinggal di Jalan Emi Sailan, Perumahan Graha Hasirah Permai Blok F9, masuk wilayah Efesus. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Kalau Bapak Ibu ada ikut dalam ibadah pada hari Minggu ini, kami mohon berdiri di tempat. Mola tema. 2B Jemaat Pindah. Pada hari ini Minggu tanggal 23 April tahun 2023 telah pindah jemaat keluarga Bapak Frans Ferry Kriswandi Sihombing, Inang Sari Sawitri Boru Simanjuntak dengan 1 orang putra, JC Epe Susada Hagabian Sihombing, alamat perumahan Mega Nusa Mandani, nomor 25, Mangga 3, wilayah Kolose, pindah keanggotaan menjadi Jemaat HKBP Tamarunang, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 IBT. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. Ketiga, Dewan Koinonia. Keempat, Dewan Marturia. Kelima, Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, Kesekretariatan Persembahan. Pada hari ini Minggu tanggal 23 April tahun 2023, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Bagian yang ketujuh, pelayanan. Ibadah kebaktian wilayah. Di wilayah Kolose, hari Selasa tanggal 25 April tahun 2023, di rumah keluarga Amang Situa S. Sitanggang SE, Inang M. Boru Situmorang, alamat Gedung Sekolah Minggu. Wilayah Korintus, hari Rabu tanggal 26 April tahun 2023, di rumah keluarga Amang Insinyur KH Silaban, Inang M. Boru Aritonang, alamat Gedung Sekolah Minggu. Ibadah kita mulai pukul 19.00 WITA. Pengumuman A1, peresmian pos pelayanan Kendari menjadi Hurianagok. Pada hari Minggu tanggal 30 April tahun 2023, HKBP Pos Pelayanan Kendari akan diresmikan menjadi Hurianagok. Oleh karena itu, Preses Distrik 17 IBT, Amang Pendeta Abednego Sitompul MTH, dengan Amang Pendeta Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Rich Johnson Simamora STHMM, dan MPSD Amang Situa Insinyur H. Simatupang akan berangkat ke Kendari dalam rangka peresmian pos pelayanan Kendari menjadi Hurianagok. A2, kunjungan gerejawi Punguan Paropuan. Pada hari Sabtu sampai dengan Senin tanggal 29 April sampai dengan 1 Mei tahun 2023,
Punggungan perempuan akan berangkat ke Kendari untuk mengikuti peresmian HKBP Pos Pelayanan Kendari menjadi Huriana Gok, serta melaksanakan wisata rohani yang dipimpin oleh Amang Pendeta Resort, Pendeta Riz Johnson Simamora STHMM. Tuhan Yesus memberkati perjalanan hamba-hambanya. A3 Pelayanan Firman Tuhan. Pada hari ini Minggu tanggal 23 April tahun 2023 yang melayani firman Tuhan dalam ibadah kita adalah Amang Pendeta Edward P. Simaremare STH, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Tengah. Seluruh jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat datang dan selamat melayani di HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. A4 Kunjungan Gerejawi Punggungan Amah HKBP Palu, Resort Sulawesi Tengah. Pada hari ini Minggu tanggal 23 April tahun 2023, Punggungan Amah HKBP Palu, Resort Sulawesi Tengah mengadakan kunjungan gerejawi ke HKBP Makassar. Kita bersama-sama beribadah di gereja bahasa Batak dengan mereka. Majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat datang dan selamat beribadah. Tuhan Yesus memberkati pelayanannya. A5, pencarian dana punggungan paropuan HKBP Makassar. Pada hari ini, Minggu tanggal 23 April tahun 2023, punggungan paropuan yang akan berangkat ke Kendari akan mengadakan pencarian dana melalui persembahan pujian setelah ibadah. Di ibadah bahasa Batak ini untuk silua pembangunan pos pelayanan Kendari. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Jadi amang inang dung sipulan non parminggota 7 maka inata peserta naneng Kendari asatatu pahi ima silua neng sibono nasida membantu pembangunan di pos pelayanan Kendari. A6, pertanggungjawaban pemasangan keramik. Berhubung pemasangan keramik di Gereja Bulun telah selesai dan Gereja Bulun sudah digunakan mulai hari Minggu tanggal 12 Maret 2023, oleh karena itu dengan ini disampaikan laporan pertanggungjawaban dana yang telah diterima untuk pemasangan keramik adalah sebagai berikut. Total pemasukan sebesar 89.593.600 rupiah, pengeluaran 83.370.598 rupiah, ada saldo sebesar 4.223.2 rupiah dan diserahkan kepada seksi pembangunan. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. Kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang. Ketiga, Parulian Boru Pasaribu. Keempat, Inang Nyonya Situa G. Manurung M. Boru Sinurat. Kelima, Amang AH Manurung. Keenam, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Ketujuh, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Kedelapan, Inang Nyonya Situa Kagultum CH Boru Pardede. Kesembilan, Inang Nyonya Situa T. Saragi N. Boru Panjaitan. Kesepuluh, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Kesebelas, Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Papahan. Kedua-belas, Amang M. Tambunan. Ketiga-belas, Inang Nyonya E. Pane R. Boru Sitompul. Ke-14, Inang Nyonya H. Simanjuntak R. Boru Bakara. Ke-15, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. Ke-16, Inang Nyonya Situa TR Hutagalung H. Boru Sianturi. 17, Gilbert Giovanni H. Paulus. Ke-18, Wesley Maliaki Simatupang. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari 24 sampai 30 April tahun 2023, ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 16 orang, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang,
ulang tahun pernikahan ada satu keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Bagian E, jadwal pemakaian gereja. Bagian F, jadwal pemakaian Sopo Talenta Gedung Sekolah Minggu. Dan selanjutnya daftar penyumbang pengadaan Bibel Dohot Buku Ende dapat kita baca Manginang pada lembaran tikting. Demikian juga jadwal kegiatan
Uhud papungod pelean, tapuji tuhata marhite bukede 828 ayat sada rodi ujungna.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita kamang rap dohot tamuak kainang. So bersemangat. O ulak kom majuate ala posodo piao. Horas madihita kamang rap dohot tamuak kainang. Anggoy songoni las maroha. Jadi ada orang sota tangihon hatan itu hatta memang nunga di Papua marhiti-hiti titing na di jahaon yamang situa hasimatupang naking taringok tuguar nami alai tong dopera patadaon nami asal lebih afdol ninnani halakan ya hami akamanginang Pandita Edward P. Simaremare ang gugwari niyan guar barat ate alay buhi buhi batak jala nahwala pami borusilaban jala inang namanubuhonau boru tapubulun jala simatuak boru lubabatu marbon lasroha di perjupangatta nabudari nian nunga tunggajang ramata manami jala imajora partinada atta ulo tungadong akato dokku na ulo jupang doho tau duda danga majupangi hamu do jupang doho tau ala hamu do manadawan non buy manok kita makatai musiak kamang rap dohot tamuak kainang rap don wai kami hitam rap dohot akapunguan ama nasian HKBP Palu rap dohot keluarga nang inang jala naking olah masuk marminggu ternyata dang olah kamu na dohot dison dohot dotong nang amang doktor hasibuan lubat tobing rap dohot inang dokter boru siobing dipudia donasida nuaing rap dohot tak kaya nakon nasida jala ido mabes semangat tahun nuaing akamanginang alanima tabigima hatan itu hatam nama makulingi hita di bagasan minggu sadarion imana dienet sian surat na perjolu na sinurat ni Apostel Petrus ima sian sada Petrus bidusada mamuka may sian ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20 tolu sada Petrus sada ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20 tolu usaha madihita kamang rap dohot tamuak kainang tatai hutihut ma di bagasan rohatta songonom ma hatani debata molo ama diguarhamu ibana naso marnida rupa laho manguhumi nasa jolma marguru tu pabbahenanna marhatahuton mahamu marparange ditiki pai solatan muna ay diboto hamudo adada binahen nisere manang perak akka na ulo buruk ubahen na malua hamu sian adat muna naso marni ulai natinian muna sian akka amamuna alai binahen ni mudar ni Kristus na arga ido nasongon mudar ni biru-biru naso hasurahan naso merlidang naung ditodo do ibana sian hianta gan so ojak do pe portipion alai di papatar do di ujung ni akka tiki ala ni hamu marhite-hite ibana do di haporsyai hamu de bata na paheheon ibana sian akka nang mate jala na mangalehon hasangapo tu ibana asa tu de bata haporsyaon nang pakirimam muna bayas samuma rohamuna marpanguloyon dihasitongan mangiyahi haholongon naso marlaok didongan asa masih haholongan si tutuhamu
sian nasa roha. Ainunga mangulahi tubuh hamu. Adada sian boni na olo base-basean. Sian namanotong do. Binahen ni hata na mangolu jala na miyani na sian debata. Ido ianggo sahat na. Hamuak kamang rap dohot tamuak kayinang huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta, Tuhan Yesus Kristus. Nung masuk kita tuminggu na paduahon dung parningotan ari hahihiyon ni Tuhatta Tuhan Yesus. Molo di minggu nang salpu, goar ni mingguta ima minggu kuasi modo geniti. Ima namar lapatan songon poso-poso na baru tubuh na uasan di susu natama naso marlauk naso marpangaci. Jala di bagasa sadarion nunga masuk kita tu sada minggu na margoar misericordias domine atau bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Gok asi ni rohani jahubado sadok tanoon. Alanido akamang rabdohot tamu akainang molo tarajumi. Kalau kita mengimani dan mengatakan bahwa bumi ini adalah kasih setia Tuhan. Manang gok asi ni rohani jahubado sadok tanoon. Maka kita harus bersyukur. Maka kita harus berterima kasih. Maka kita harus senantiasa memuji, memuliakan, dan senantiasa memasyurkan nama Tuhan di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Alani asini rohani jahubado bui hami nuaing sahat tu HKBP Makasaron. Jala odo na unik perjalanan nami hurian itu hatta. Tongdo carita honot tonon asa songon na semangat. Borhak do HKBP Palu akka ama rabdohot akka ina nang rombongan na di tanggal 10 sia April nang salpu. Jadi sotonya dok kamu eliling may mulai Rabu saha tu hari Sabtu di Makasaron. Ala memang hukuasai hami do sude Sulawesion di perjalanan ini. Ibu tuhamu de bahasa hukuasai hami ala adongon mercabang perjalanan. Kloter perjolo berangkat ma tanggal 10 April imamang dokter Situmorang. Kloter paduahon di tanggal 10 sia berangkat matong 2 rombongan besar sada maisian arah Sulawesi Barat Pasangkayu mamuju saha tutoruon saha matu Makassar nadiari 20 ira na sida tuson. Ale kloter na asing pada hari yang bersamaan berangkat ma bagian timur melalui Poso, Ahamamusiate Poso, Tentena, Masamba, jalan di sangahon akka rombongan dodo, mamereng hinauli natinopan ni Tuhan. Dan saya holani. Borhak do peami natari musik tu bantimurung. Itu teh. Saha mami tu si hudalani jalator hubayad do status su. Hubayad do di WA hu promosi hod do bantimurungi tuliat pertipion. Asa dibering jolma bawa ngasahat tau di sido masutu. Bawa ngasahat kami rombongan di zona kamang rap dohot tamuak kainang, tetapi saya mau mengatakan kepada kita itu semua karena kasih karunia Tuhan. Amin. Itu semua karena kebaikan Tuhan. Au sugari alani haguguon nami, au sugari halani habuyon nami enggak ada bisa. Tang ado ngamangin nang. Alani do nang ramolo huberek kamu akan tua-tua nami di son.
Namun dari cerita doau rap doho tamang situa tapu bolon do tehe. Amang situa tapu bolon namang alak boru siahaan. Tabayakum mazo 52 tahun ma na tua-tuai di son rap dohot keluarga. Mulai tahun 72. Di hubayakon beh. Luar biasa do HP halak Batak di Portipion. Halak Batak di sadok liat di sisik ni tanoon. Dadaholan na di paluan. Sahak do HP natwari nang di Masamba tong adong halak Batak. Dito raja pe adong do halak Batak bakka di do na sida do jolo marminggu marisok kita aladong do di si gereja na asing do ale jemaat tabunan. Adong do di si di bayan na sida. Amangin ang nahudok di si ternyata kita ini di perantauan. Kalau ada yang sudah puluhan tahun karena ditempatkan Tuhan dalam pekerjaan kita yang berbeda-beda. Karena ditempatkan Tuhan alani akka ulaut tamar hite-hite talenta na pinasaha ni debata tuhita ganuk marsada-sada udok majuak kamang rap dohot tamu akainang dada alani haboyom muna au sugari dirajumi hamu au sugari tarimang ribangi. Seandainya kita merenungkan itu di tengah-tengah kehidupan kita, kalau aku boleh berada di kota Makassar ini, dalam setiap pekerjaanku, pelayananku, bahkan madu madisonau, bahkan sopar marpinopar, napinasaha di debata, di tonga-tonga ni parngoluokon, dai dohonotta, madok moleate tu adopan ni Tuhani, taingot maakamang rap dohot tamu akainang, dosdo songon surat na pinasaha ni Apostel Petruson tuna di parserakan ni ujui songonido nang saha tuhita di bagasan tikion hitaukan di parserahan do. Kita ini kan orang-orang yang berada di perantauan. Molo atik penuaing tadokon angguaka pahopumuna nang tubuh di son, angku akka pahopumuna nang magudang di son, raau sugari di pabuahamu ya kamang rap dohot tamu akainang hutani opung bonan pasogik nami di Toba do, di Balige do, di Porsea do, dohot di akka samosir, dohot di akka luak da asingi. Mungkin cucu-cucu kita akan mengatakan itu kan kampung halaman opung. Kalau ini kan merupakan kampung halaman kami. Ananido akamang rap dohot tamu akainang molo di parserakanok kita di papungu Tuhani. Molo di parserakanok kita di lehot Tuhani hita madu madi akka ulaon dohot di akka naboy tapatu pasigadupari. Dia manaboy bahenot takamang rap dohot tamu akainang di tonga-tonga ni ngolutta ganuk marsada-sada. Kembali kita kepada firman Tuhan pada hari ini. Bapak Ibu jemaat yang dikasihi Tuhan. Idonaboy tabereng di bagas satrupukon bahwa ternyata kita ini adalah orang yang sangat luar biasa. Kita ini adalah orang-orang tebusan Tuhan yang telah diubah statusnya. Alalina perjolo dohonok kutuhamu sotung adong gijang rohana. Jangan. Ya dohodok tu perpalu. Sugari mamorabe di hutahita dang romangarato tu Makassaron. Unang adok pasago-sago ko sa tebi. Sugari gudang be akkatano ni datua-tue na jolo di Toba di Bonapasogit yakin au dang mangarato hamutuson. Dang yamangin na? Alaya ni hapoguson alanya katantangan, alanya katuntutan kehidupan, boy ma dinggan dison ngolu-ngolutta. Jala mula-mula kamu tuhuta ngasongon na di padirga be si majujungi. Si pata laus maul nama ditadda akadongan. Ati pedongan muna manadahamu. Alebodo si pata mulu disido pe gijang ni rohai. Gabi maul si pata ditadda akadongan. Kalau kita melihat Bapak Ibu jemaat yang dikasihi Tuhan,
Betapa kita berharganya di sini. Dan inilah yang dikatakan oleh firman Tuhan pada saat ini. Molo hujaha majo saulak nariak kamang rabdohot tamuak kainang. Didok nakin di bagasan ayat 10 pitui. Molo ama di guarhamu ibana naso marnida rupa. Laho manguhumi nasal jolma. Marguru tu pabahenanna. Marhatahuton mahamu marparange. Ditiki pai solatan muna. Dalam bahasa Indonesia, coba saya bacakanlah dulu ayat yang ke-17 dikatakan firman Tuhan demikian. Dan jika kamu menyebutnya Bapa, yaitu Dia yang tanpa memandang muka menghakimi semua orang menurut perbuatannya, maka hendaklah kamu hidup dalam ketakutan selama kamu menumpang di dunia ini. Jadi kalau kata menumpang, molo didok di bahasa Batak pai solat, panupang bedo hitaon. Kita tidak ada membawa apa-apapun juga. Molo roh hita tu portipiona kamang rap dohot tamu akenang setabi dohonoku salang-salang, marsai mara, songonido dolo mulak kita musek, ido si pata au olo doh pelajari parogamu silom, ternyata nasida kamang rap dohot tamu akenang, molo tubuh tu portipion satabi marsemara molo marujung ngolu akamang rap dohot tamu akainang adong do dibahin pahian na baga di si daun saya doholan kain nabotari pocongi dangi wahalak Batak si pata marsak dibe bahasa udok songoni ay ditiking uluin na tua-tua na soya diatoy soya disulangi manganon soya diliot iddahan na tabuon hape ditikin na nang mati ditiking nga ngamaul be mangan na tua-tuay Roma akanak kon na tabayan masulang-sulak kariyapan disulagi mamuse mas walam hatok lao dangi Ro mau mewakili anakmu, mewakili paromemmu, mewakili borum, mewakili helam, mewakili pahopum, mewakili ninim, mewakili nonom. Di pasolotom mak. Cobalah dulu amang dan inang. Tabayakom majudaba. Dung pei bolo dung marujung ngolu. Dakya sejarana detik sehat da tua-tua dan dakya dituor sepatu ni. Dakya dituor jas ni. Dakya dituor sesuatu na mararga di si. Hape dung marujung ngolu na tua-tua na asabaga koninna di bayan marsepatu. Jangan begitu. Gak ada gunanya itu. Mari kita merenungkan bahwa ternyata kita ini adalah orang-orang yang menumpang. Berarti kalau kata menumpang berarti hidup kita ini adalah sementara. Kalau kita hidup sementara di tengah-tengah dunia ini, maka kita memakai waktu, kesempatan, partikian, dohot akka, nading dan napinasaha dituhani. Maka kita boleh merenungkan siapa aku sebenarnya di hadapan Tuhan. Ise doau, ise doho amang, ise doho ainang, ise dohita saluhu nana marsaur di bagasatikion. Kalau kita merenungkan sekali lagi mangari-mangrimangi bahwa ternyata aku ini adalah penumpang di tengah-tengah dunia, berarti na argado peau ditobus. Dipakai Tuhani, dilehot Tuhani kesempatan tuau, laho patu pahon akan muli jala nadumingkan. Dengan apa kita ditebus? Didok naking, didok di ayat 10 lalu. Ay di boto hamudo, ada binain ni sere manang perak akan na ulo buruk, ubahen na malua hamusian adat muna, naso marni ulai natinayan muna siyan akka amamuna alay binahen ni mudar ni Kristus na arga ido nasongon mudar ni biru-biru naso hasurahan naso marlidang. Amangin ang adong dua pengertian di son na boy tabereng kalau kata ditebus na perjolo adong do namadok di Manuraton, kita ini seperti orang yang digadai. Molo adong namang gadi, setabi maswati, namang gadi sesuatu, tu pegadayan.
kan bolo tapasaha tu si barang atau benda, sampai kapanpun sebelum benda yang kita gadaikan itu kita tebus, maka benda itu adalah milik orang yang memegangnya atau yang menjaminan tadi itu. Jala biasa anak kamang rap dohot tamuak kainang, ketika kita menebus itu biasanya uang yang akan kita berikan kepada pegadaian tidak akan sama jumlahnya. Pasti akan lebih besar. Maka ketika kita akan sudah menebus itu kembali barang gadaian itu, lalu kita tebus dengan uang, lalu itu menjadi milik kita, maka benda itu akan bebas dan menjadi milik daripada orang yang memilikinya. Berarti boy do onon atau songo digade do hita taringok tu na benda yang digadaikan ini. Na padua na manginang molo didok nakin dibagas sa turpukom dada binahen di sere manang perak na akka na olo buruk ubahen na malua hamu. Bukan karena emas, bukan karena perak, bukan karena harta benda, tetapi karena darah Kristus yang telah dicurahkan kepada kita, yang itu sudah kita rayakan, kita peringati pada peristiwa Jumat Agung pada tanggal 7 April 2023 kemarin. Adong do sada carita taringo tu penebusanon. Anggo parpalu pola subigiahu majuati. Ini maksud tu ngayahu cari tahu tu parpaluon. Tu amudo cerita honok kunang tuhita. Adong masada halak dituri-turianon. Natung macay morasi tutuak kamang rap dohot tamuak kainang. Nagudangan na marutang tu ibana. Sampai marpuluh-puluh juta. Bahkan jumlahnya itu menurut catatannya hampir dengan 100 orang. Jadi Roma ibana disuruh maka pasukanna tunggui sudi jalo hepeki. Dung ditunggu gudang mana soboi manggarar utang naon. Atong papungu masudi akka jol mana soboi manggarari. Harus mereka kumpulkan itu dan ditempatkan di satu tempat yang dimiliki oleh orang yang mempunyai uang ini. Kamanginang kelanjutan dicari tahun ala sobodo digarar ido ibana matuak kana marutangon ingat semua kalian akan saya jual karena saya itu memiliki kalian. Kalau kalian bisa membayar maka kalian bisa bebas. Nangadong naboy majuai jala dapat mati kina di papunguman musin nasida di sada inganan terbuka, di bahem malelang terbuka. Ya, lelang terbuka. Bama didok lelang ate, ngamar pungu mejol ma isen alaho manuoron. Udok majo hira-hira halak naon hampir 50 halak. Na digadion, na dijualon. Roma juru lelang. Kat biasanya belum mengalelang, manang di dia pelelang. Karena tersongon nau jago itu perjolo di patudu. Di patudu majol ma songon na tugus, songon awon rupani. Ini di patudu ma. Dari harga dari juru lelang kita buka harganya udok majo 5 juta. Wah, olah dibering. Wah, tibodo ganteng dui, bodo dipakyo keri jui doh takana asing. 5-6 kanakok do terusi. Nakok dan naik terus. Jadi margana 40 juta. Lalu dia laku 40 juta, maka dia akan bebas dari orang yang pertama ini. Tapi dia tidak bebas karena ada orang yang membelinya. Terus masongonia kamang rap dohot tamuak kainang. Adong bawa, adong parupuan, adong na poso dope, adong nang matua, adong nang hipas, adong dope na songon na hurang guguna. Saha emak dengan harga yang bermacam-macam. Meragam harga ni jol mana pinapungunaon. Saha mahira-hira pukul 5.30 tinggal masahalak akamang rap dohot tamuak kainang. Sahalak na tinggal na ikol sigadi honoton sigadi sonon dilelang.
Roma juru lilang, ibereng masongonon. Songon na kurvi do na rohana, kurang vitamin. Gitu kan. Songon na marniang-niang do, kurang vitamin doon. Imana piragu. Muluhubayan anon arga tibo da ngadong na manuoron. Lalu dia bilang, songonon may, Yusip po ma, sa dia ma bos, nang jualut taon. Songon na solakon noni. Diba margana 200,000 din na. Pajong-jong ma. Ba mga batu-batukon. Ba mga marsahit. Nagalihiyan. Roma juru lelang. Dari juru lelang dibuka dengan harga 200. Sip sude jolmai. Sip. Beh. Dangadong manuhor. Dipaturun ma. 110. Tong dangadong manuhor. 120. HP lam habis tiki. HP ternyata di ujung ningan-ningai bebet yang getungan. Saat tu jamona murang samenit. Ngaro juru lang madokon harga ni ibana hanya tinggal 10.000. Tidak ada yang membeli satu orang pun. Roma imana diusip pematu bos nai. Molosolak ko bos bawa bayanota. Kalau orang tidak berguna sama dengan dibuang saja. Bahasa kasarnya tumako madibunuon. Esomar lahapatanon. Esomar gunaon. Dungi Roma ibana. Huetong mabang. Sahat tu 10 mulos wadong na manuro satu dengan 10. Maka dia akan dihukum. Maka dia akan digantung. Dan bebas mana? 10 sia walu pitu onom 5 4 tolu 2 holadidok sada termarsuara masada halak naso adong manadana sida. Saya akan beli dia. Lalu dia bertanya orang yang asing ini, sadia arganion, sudi naking natinur munaon, papungujo, sadia pabu arganai. Dibilangi makamangin ang hargani jolma nagigabung naon, kita katakanlah dulu sampai dengan 1 miliar. Ya, ini mana masongonon? Saya akan beli orang ini dengan harga 1 miliar. Hola didok songoni betu ibana naking sehat. Semangat dia. Puasa dan jadi mati. Paduahon ada orang yang menghargai dia dengan harga yang sangat tinggi. Bahkan itu akumulatif dari semua orang yang tadi jumlahnya sangat banyak itu. Dungine mana masongonon? Amang hutur maho 1 miliar rupiah. Aledong dituor ya kamang rap dohot tamuak kainang ahamalidok natinubus naon. Tu dia peholao sayutonok kudoho. Tapi apa dia katakan? Bukan. Kalau saya membeli engkau dengan harga segitu, saya akan menjadikan engkau bukan menjadi budak saya, tapi kau menjadi bebas. Ulama-ulammu namarguna dia dupan di Tuhani. Dia pulang. Dia bersemangat, dia orang bebas, dia orang yang bersuka cita. Bapak Ibu, saya mau mengatakan kepada kita, lebih songoni. Kalau tadi orang asing itu membeli orang yang sakit itu dengan harga yang sangat luar biasa, dengan harga yang tidak dapat diduga, lebih songoni napi natupan di Tuhani, di tonga-tonga ni ngolut tagaduk bersada-sada. Apakah dengan emas? Apakah dengan perak? Apakah dengan harta benda yang kita miliki? Bukan. Tapi dengan darah Kristus. Itu sebabnya perkataan Yesus yang terakhir di kayu salib. Pitu padohan ni Yesus ya kamang rap dohot tamuak kainang. Di do ibana do hatana na perpu di tetelestai. Nunga marujung sudah selesai. Lapatan na nunga sidung besude HP. Ulaon na di tonga-tonga ni Portipion. Dengan penebusannya, dengan karya keselamatannya, kita mendapatkan kehidupan yang baru. Kita mendapatkan sesuatu yang sangat berharga di tengah-tengah kehidupan kita ini. Alanido, suatu ngado kita kamang rap dohot tamuak kainang. Hudok naking di pamuhay ni Jamitaun. Merasa kita ini orang yang paling hebat. Jangan. Suatu ngado kita menganggap alani hamorauku, alani artaku, alani sinamotu, dohot alani pangkat tuau boy masuk haduat tu surgo. Tidak ada itu. Jangan pernah merasa hebat.
kita ini menjalani kehidupan kita masing-masing. Kalaupun saya, kalaupun Bapak Ibu, kalaupun kita sekarang berada dalam sukacita yang berlimpah, maka kita itu harus mengingat alani Tuhan itu. Alani doa kamangin ang dia mana tapatupa. Berkau mazulaking turpu epistel tayati. Di epistel tay didok di Psalmen 110 ayat 12 sahak rodi ayat 10 siai. Coba saya baca dulu Bapak Ibu dalam ayat yang ke-12 dan ayat yang ke-14 sampai 14. Bagaimana akan kubalas kepada Tuhan segala kebajikannya kepadaku? Aku akan mengangkat piala keselamatan dan akan menyerukan nama Tuhan. Akan membayar najarku kepada Tuhan di depan seluruh umatnya. Di bahasa Indonesia dikatakan nazar. Di bahasa Batak didok doyak kamang rap dohot tamu kainang baga-baga. Mana bu pilih honom mutu Tuhani. Mana bu si pasatom. Memang anggohata kan luar biasa do. Anggoet detayate tahun 2010 itu booming lagunya itu. Sangat terkenal. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Jago dede kan? Hape Roma perhalado, pertanyaan di sektoron. Ay rodo na seta himana pertanyaan tu jabuta. Songon na sorodo ba? Ada pula rotu sih na musik. Dan itu juga ayat ini mengajarkan kita tentang mengasihi itu. Etapa pertanyaan. Ay disado di bay pertanyaan. Takyaroi. Malas iba tu sih. Manang ro perhalado madok titinggari sa madok. Latihan kor Ebenezer. Ang guhubereng luar biasa dating Ebenezer ron. Nagudang kor mo nagabi mo butamin naking. Ini. Gudang malakon rohakku. Hubereng perempuan sangat banyak juga. Pertanyaan kita, pertanyaan perempuan, pertanyaan ama, pertanyaan kategorialan. Na malas kita. Anggo hatata Roma 12 ayat 1 itu dan bahkan ayat sampai dengan ayat 2. Aku menasihatkan kamu saudara-saudara, persembahkanlah hidupmu sebagai persembahan yang berharga, yang sangat mahal bagi Tuhan. Itu adalah ibadahmu yang anggo baca hatul puki song ini luar biasa. Tapi hati kita apakah sudah kita berikan? Apakah hidup kita sudah kita berikan? Partikiataya kamang rabdohot tamunang nang tapasah do-dopan di Tuhani. Coba tadi kalau kita baca itu kitab Mazmur itu dikatakan nazarku, baga-bagaku. Molodidok baga-baga nazar dan sudi halak nabui merbaga-baga. Tidak semua Bapak Ibu jemaat dan dikasih Tuhan orang sanggup bernazar. Nazar itu adalah sesuatu yang akan kita berikan kepada Tuhan jika Tuhan memberikan apa yang kita minta kepada Dia. Bahkan nazar itu adalah itu yang paling berharga di dalam kehidupan kita. Bahkan diri Taipe. Berek kamu buku panguhumi kitab hakim-hakim. Ada salah satu hakim yang terkenal ketika dia bernazar kepada Tuhan, ketika dia hendak berperang dengan orang Moab. Ini mana doa mangrap dohot tamuak kainang. Tuhan, molo dilehoko au monang di perperanganon. Kalau engkau memberikan aku kemenangan dalam peperangan ini, maka siapapun yang pertama menyambut aku di depan pintu rumahku, maka itu yang akan kupersembahkan kepadamu. Dilewat Tuhan itu hamonangan tu mana.
Ketika dia pulang, dia melihat orang menyambut dia yang pertama bukan pasukannya, Borunai, Yefta. Kalau diberang mana Borunai si Yefta? Lungud dorohana. Alam mana matu Borunai, boru hasiakku. Merbaga-baga doa tu Tuhani. Molo dilihat Tuhani tu au hamonangan di perperangan. Manang isipe na perjolo manomu nomuahu ide pilihonokku tu ibana. Apela soho maro perjolo mandapot tonau. Tapi apa kata putrinya? Bapak, molo songoni do bagabagam pasau may. Bapak Ibu, baca kitab Hakim-Hakim itu tentang Yefta. Maaf, Yefta itu memberikan kesempatan kepada putrinya selama 40 hari 40 malam untuk menangisi kegadisannya bersama-sama dengan teman-temannya. Dung mula ko 40 hari 40 borngin setabi akamangin ng turpukido paturakon diseat do Borunai. Diponggoli doi Borunai, istilah nuaing diahamay, dimutilasi. Dimutilasi dan itu dipersembahkan kepada Tuhan. Nomargay doi, nomarga. Buhay ita. Jangankan songoni. Papungupili pesip nomargay do na yang nobelgi do na yang musi. Dengan amanginang. Jangan dulu munafik kita ini. Jangan dulu munafik. Holan ni boto papungupili ang mayitay namang paragedda. Ibereng mana? Harga 100,000 belgado pio narhana. Ibereng ison 50,000 belgado pe. Ibereng 20,000 belgado pe. Dibereng 10, dibereng 5,000, dibereng 2,000 belga, dorong ibereng 1,000. Mulate Tuhan ini mana? Coba, Tuhan belum menuntut yang paling berharga dariku. Tuhan belum menuntut yang paling berharga darimu. Tuhan belum meminta yang paling berharga dari kita. Dang do pengolutai. Tapi kalau dikatakan pemazmur, diturupuk epistel taya kamang rap dohot tamuak yang sangat luar biasa itu. Bahkan gararokku mabaga-bagaku. Maka kalau kita sudah merasakan bagaimana kita merasakan penebusan yang daripada Tuhan, maka kita boleh mempersembahkan kehidupan kita sebagai persembahan yang harum di hadapan Dia. Nah padua honak kamang rap dohot tamuak kenang marhite-hite hatan itu hatta di bagasan terpukon. Ternyata ayat ini juga mengajarkan kepada kita bahwa kita semua yang berkumpul di tempat ini, kita adalah produk bibit unggul. Ayat berapa tadi Bapak Ibu? Dikatakan dalam ayat yang ke-23. Dan ini usaha majoda didok songono. Ainunga mangulahi tubuhamu adada sian boni naolo base-basean sian namanot tongdo binahen ni hata na mangolu jalan namiani nasian debata. Tung songod dia peheba ni bibit na di portipion, pasti itu ada kelemahannya. Segala sesuatu akan berlalu. Ido ala kamang rap dohot tamu akenang didok di bagasan ayat 20 pasahat tu ayat 25 ayo songod duhut do nasa daging. Songon bunga-bunga di duhut do saluhut asangapon nung ngamalos duhuti jala marurus bunga-bungai alenamiat do rodi saleleng-leleng na hata ni Tuhani ido hata nabi dari tahu Tuhamu. Berarti dunia ini semua akan berlalu. Tidak ada yang abadi. Sehebat apapun kita, sepintar apapun kita, manang songon dia pekedudu kata kamang rabdohot tamu akenang, ketika tiba pada waktunya kita akan berlalu. Tapi ada sesuatu yang boleh kita renungkan. Ternyata kita ini merupakan produk unggulan yang daripada Tuhan. Bukan karena didok do memang ikom mati do hita alani do satta. Tetapi kita ini selalu diperbaharui dengan firman-Nya. Dan firman Tuhan itulah kekal untuk selama-lamanya yang tidak akan berubah. Jalana perpudi amang molo mangolu do hita di bagasan hatani Tuhan. Ido tema ni mingguta di bagasas sadarion didok naking mangulahi tubuh di bagasan hatani debata. Parbuehon ma, parbue
nadinggan. Parbuena songod dia. Itu yang pertama dulu ya. Parbuena songod dia. Sotung do hitaon tubuh magudang matua saha tu marujung ngolu dan marlapatan. Ternyata saya renungkan hidup ini begini. Ternyata hidup kita di tengah-tengah dunia bukan persoalan berapa lama usia kita. Bukan. Tapi saya mencoba merenungkan ternyata apakah yang dapat saya perbuat, apakah yang dapat saya hasilkan buah daripada iman saya kepada Tuhan. Kaya ray bigyan mo natin jami taon. Dia may taringo tu lateyong. Itada mo na lateyong. Kana tua-tua itada dope. Kaya hudoki. Mulo papakuyang mangamuk tuaw. Amang inang. Hola didok sa kabebay. Lateyong ninna kan. Hado na yung maksud ni bapak kon. Hurip po na lateyong katakasar itu. Ternyata bukan. Ada yang tahu anak muda lateyong. Gak kenal kan lateyong kan? Lateyong itu sejenis terong-terongan. Tubuh doi songo terong depas. Magudang doi marbunga marparbue. Alay mudan na siya tubuh bahkan parbuay dang buyang langon. Ima lateyong. Ima. Dang buyang langon. Jadi hidup kita ini pun namang rabdohot tamuak kainang molo soboy do gabi berkat tu na asing. Tumakon mak. Apa? Ya kan? Aku sama biar doa. Coba lu kita renungkan ya. Ya do didok Yesus ditiki malay bana merdalan rabdo akasisian naing. Dibereng bonani hawaray dangi. Ibereng sungun. Dang ado ngahana. Apa yang gak ada manginang? Gak ada buahnya toh? Ada anu parbuena. Roma Tuhan hidok. Mulai sadarion. Mati mahonin na. Hola didok songoni selesai. Hubayak ko ngulutaw pe songonido. Ibereng-bereng Tuhani. Todo tehe, saya panut noti Tuhan ini tak. Marua doon ayengon. Anggo gaya niyo pagudagku. Anggo setanion hatami dan pagudagku. Anggo tibonyo songonon nama. Ale so marparbuyon. Teroma Tuhan ini. Mulai sadario ninda. Ada. Nah udah amanginang. Cobalah dulu ya. Bagaimana kita menghasilkan buah itu? Kita kan produk unggul toh. Salah satu buah yang kita lihat adalah, saya hubungkan semua dulu. Matius 5 ayat 10 tolu 10 nomi. Kamu adalah garam dunia, kamu adalah terang dunia. Maka salah satu bukti daripada kita ini orang yang merupakan produk unggul, orang yang telah ditebus Tuhan, maka kita hidup dalam cinta kasih yang daripada Tuhan. Ini ayat ini mengajarkan tentang persaudaraan. Hati abanginang. Jadi munafik dohalak. Sangat-sangat munafik orang kalau dikatakan mengasihi Tuhan. Hapedang dihaulungi dengan najolma. Gak ada gunanya itu. Dang marlapatan nak kamang rabdohot tamuak kainang. Juk-juk do tabigi songonon istilah. Pak Pendeta, aku ini lahir baru. Butimon. Manang tu dia peo seibuan Alkitab. Sesongon nasago. Sesungguhnya hebat, gak ada gunanya itu. Anggo holat di hata do, anggo holat di padoha do kamang rabdohot tamuak kainang. Madok marsyaholongan nonsen, bohong, maaf. Gak ada gunanya. Adong dukur madok patapak tapak kudul, pulik-pulik. Wah, hati-hatilah. Jangan seperti Judas itu. Holat diberengi mana Yesus sih? Apa yang terkenal dari Judas ketika di Taman Getsemani? Ciuman Judas. Kalau dibereng mana Tuhani? Diumma do Tuhani. Ale marhite-hite umma-ummaneido laos ima pasato Tuhani. Jadi au manak-manak do nuaing mulut cipika-cipiki man hati-hati.
Hati-hati. Sonarion. Halo Eda dinda. Mana tamu? Jujurlah dulu. Dang na maddo kan si dang budaya tay. Dangi ayo pesipatan na marsijalangan non. Jadi bolo wadok marsijalangan inna dang jalang-jalang bataki. Ya, jangan gitu nak muda ya. Bolo halak batak marjalang ikosongonod do, ikon hona do yon nay. Jadi mulu marjalang. Namura-murano yang namangin ang berek kaumak. Jalang, cipika-cipiki. Olah bulak, miring kan. Inam si. Sorong gunani. Amangin ang itulah hidup ini. Maka kalau dikatakan dilahirkan kembali oleh kasih Kristus, molo didok mangulahi tubuh di bagas satu hatta kamanginang. Coba kita renungkan dulu. Tuhan, aku telah Engkau tebus. Engkau telah tebus. Engkau telah bebaskan, Engkau selamatkan aku. Maka aku akan memberikan hasil yang terbaik. Salah satu hasil yang terbaik itu adalah ketika aku mencintai Tuhan dan bahkan mengasihi sesamaku manusia. Martang yang maita. Mauliate madiho Tuhan. Di pakulingi hodo hami di minggum sadarion di misericordias Domini. Gok asin roham do hami tahe. Obain nabuy marhahi pason. Obain nabuy hami margugu di akka ulaw nami siganupari. Holan alani pasu-pasum sabing do dada alani haguguon nami. Alani ajari mahami laho mamuji dohot pasangapoko. Laho pasahaton ngulu nami. Laho mamilihon akka naruminggad diado pami. Tuhan, ajari mahami. Asa parbuan ni haporsyaw ni, tadda nang mangulahi tubuh hami diado pami. Gabilam huhawlongi hami ho. Laos marhiti-hiti na huhawlongi hami ho. Lam huhawlongi hami akkadungan nami jolma. Ido parbuan ni haporsyaw nami. Laos dibagasan holong nasiyak ko ido'y Tuhan. Buhay hami marsaor rap dohotakka. Ruas ni huriam ng akka parhalado na adong di HKBP Makassar Resort, Sulawesi Selatanon. Haguguon dohot haulongon na pinasaha mido. Ubay nabuhay hamin waing pajupang ditikyon. Tuhan lasrohan nami. Di padjakonon ni akka ruas ni huriam. Dohot parhalado. Alam nitangya konon nami ma parsauran nami di bagasan sadarion saya homa na totong miyan jala jongjong di tonga-tonga ni parsauran nami. Asa marhiti-hiti akka ulon nami ramatama nahupatupahami anodung sidung parminggon nami. Lam taddama hami naung ditubusmo makanguluhon holong nasyakoy. Suang-song lima Tuhan totong hutangi ako kami. Akka ruas ni huriam, di akka ulaw nasida, di bagasan masa sa mingguon, homa na marguguyhon, mamaso-maso nasida, mangalehon akka narikot na dihaporluhon ni akka ruas ni huriam. Tukoma Tuhan, natotong na madjagay jala madungani nasida. Asa marhiti-hiti akka ulaw na gabi boy, ruas ni huriami, gabi sira, gabi panodang, tuwaka na humaliyang na. Hutangnya ko kami totong akaruas mi, natongon di bagasan parsahiton, di bagas na sidabi, manang diag kainganan na asing. Tuhan, hodo, natuk pamalupon, akaruas ni huriam na marsahiti, mga lehon haguguot na sida, paso-paso maakasipanganon, paso-paso maakasinumon, paso-paso manang akka ubat-ubatan, dohot akka ragam dalan na pinatupan na sida, parhitian mo laho patuduhon asi dohot tolong ni roham. Ada ngadong naso tarpatupaho. Tuhan lang songoni pehutangnya ko kami, akka ruas ni huriam, na berulang tahun di kelahiran, dohot na berulang tahun di pernikahan. Di tangan siamu mudo gajang ni umur,
Jala di tanganmu habirang do Tuhan akka pasu-pasu dohot akka hadu mauni. Atong lam tabaw mo maaka pasu-pasum. Marhiti-hiti gajang ni umur. Marhiti-hiti akka nabuy di hasiholi akka ruas nuriyam. Lam martaba-taba silehonom mo tunasi dagano marsadasada. Tuhan pasu-pasu ma. Nangakaparhaladom na adong di HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatanon. Naniuluhon ni amanami na posom amang padita resort nami amang padita RJ Simamora rabdohot amang padita Porisman Lubis ng inang Diakones Elvina Borosinaga. Tuhan pasu-pasu makaparhaladom do sudete akka pangulan nago tiki tarlumobi amang padita resort lehonom mugogo lehonom muhayipason ng habisukon laho patupahon laho mabahen na muli na duminggan marhiti-hiti akka ulaw pagkubasyon na sida di tonga-tonga ni Huriham na adong diresot Sulawesi Selatanon. Lam mangerbang matuhan akka ulaw pagkubasyon na pinatupan na sida. Asa lam marhiti-hiti, lam marbungaran hatam, lam rarat hatam, jalalam gudang akka nalaho manawda dohot mangihutok ko di tonga-tonga ni parangulod na sida sigano pari. Atong saha di homahami ali Tuhan. Perdalanan namin na mangihut, sudi akka nabuy hupatupahami, homa na makokop jalan na mamasumasuhami. Sisa dosa pangalawson nami, asatong tarulihami di pasu-pasu do dinggan di basam, di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami, martangiak kami tuadu pamu na marmuliay. Amen. Tapujima tuhata, uhut mahita, pasahato pilihan dua.
Tuhan patulus masa kami tu audona dino pami to pamaahom martulungan guru di homa sandok awon Tuhan patulus masa kami Parbadiai mapikirakin Sai pargogoy pinobus mi Mangaradote nanidok mi Tuhan patulus masa kapit Parbadiai mapikiraki Olalani dengan basam Tarbahel mongot dua-dua Tuhan patulus masa kami Sai togu-togu manakati Gohi maraudo hoton diri Totong hobian biro hati Dihon maayat sadap Tuhan patulus masa kami tu auon na pinopami tu pamaahom martunyolong guru di homa sandok awon tatangiakom ma piliatta ali di bata amanami nadi banuwagidjang hodo harorowan ni saluhut selehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutus di jolom paso-paso may jalaramoti asa huparhasyak kami pilianon pati bulon haradjo mo dito nga tunga ni huriyam dohot di portipion buhay maruhanami marhiti-hiti tondim asalam hutad dahami godang nis lehon-lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin Nasana nilehoni tondi rodi pamadaku osado gogoki rodi salu anakku Aliyamanami nadi banuwagidjang say pinarbadia maguarmo say Roma harajawmu say saut malomo ni roham di banua tungawon songon nadi banuwagidjang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari
Seesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tu giot tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Ay ho, dona puna arajau, dot hagugon, rodi hasanapon, salilingi lelemna. Mulak mahamu di bagasan dame, jalau hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disodakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala di pasorum madamena tuton dim. Amin. Amen. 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 Di hamu amanami nanami unang jo termulak kita ta saksihon majo ede puji-pujian sian tim paropuan anak yang berangkat tu kendari. Tujuh loma me amang inang.
mau lihat amanginang jadi om mahami naneng lau borangka notu Kendari imana paujakon HKBP di Kendari. Saya sehat-sehat mahita mau lihat madi hamuna amanginang. Mau lihat Horas.